Palli, grótta næst, hvernig stemmingin á hópnum? Stemmingin fín, búið að ágætt þess róla okkur og hérna við förum bara hluti sjálfstöðst og förum í þetta til þess að ná þrjústi. Búin að kvartlega hann stæðikinn, nú er þetta lið sem við fekkjum ekki mikið. Nei, ekkert sérstaklega en auðvitað maður með einhverja punktu um þetta en ég og við höfum ákveðið að hugsa meir okkur heldur kannski andstæðinginn þannig að ég meir ágjör okkar lið heldur en gróttur en þá, þetta verður erfiðleikur, það eina sem ég veit, þetta verður erfiðleikur. Gróttur spáð frekar slökku gengi af mörgum spekkingum og þau eru kannski sýnd við en ekki gefin? Já, ég sjálfsögði, meina svo tala mennum eins og stjarnar að gera og fleiri spila náttúrulega teppi. Grótta og eru örugglega erfiðari þar heldur margan grunar að hérna en við förum náttúrulega í þennan leik bara eins og alla aðra að við reiknum með góðri mótspyrnu eins og í öllum öru liðum en ætlum að vinna, það er ljóst. Jóhann Helgi í banni næsta leik, Ármann kemur tilbaka, hvernig er ástandið svona almennt á öðrum í liðinu? Ástandið er gott, það er allir í bóði sem eru yfirleitt í bóði þannig og allir heili heilsu þannig að þrátt fyrir eitt dett út, eitt tveir, þá koma bara nýjum enn í stæðin við höfum breiðan hóp og ég kem til með að nýta mér það mjög vel í að koma til leikjum að hérna kannski það maður eitthvað að breyta hérna milli leikja og skipta álæðinu og fá feska fæturinn þannig ég spil alltaf á því liði sem að hérna ég til sterkast hverju sinni þannig að það geti vel verið að ég þetta nýta hópinn í botn og það er bara vel held ég. Sáttur er veðri í dag? Já, ég er nokkuð sáttur, ég er að vera nokkuð brún þá er ég sáttur. Takk fyrir gangi ykkur. Gíslifald, grótta næst, hvernig leist þessi leikur í þig? Hann leggst bara býsna vel í mig, við erum á fínu rönni og sem okkur klálega að sigra í þessum leik. Þekkið þið eitthvað til gróttulýsins? Nei. Mann var ekki eftir að hafa að sefa á hefna? Ég eiginlega ekki sko, ég man ekki eftir að spila við það sko gegnum yngri flokkan heldur þannig að ég veit hver markmaður er en það er innileik með þetta. Grótta tapa þrem heimileikjum í röð, má ekki búast þegar samt að mæti grimmir og gera allt til þess að landa sigri? Jú, að sjálfsögðu, en ég meina, við verðum bara klárir í það og mættum þetta grimmari. Tökum út þeim. Já. Gísli, fylgist með HM, áttu upp á Ásli, hvert er þitt lið? Planið var nú að halda með Spán, en ég held að Suður Kóru er alveg vísna góðu, þannig að ég held að stiga þá. Sjáttu með veðri? Mjög, svo sérst, sól og blíða. Herru, þú ert klárinn næsta leik. Assos. Gangi ykkur vel. Takk að þér. Takk.